monster outside. Come on and be shy, monster high. The party never dies. Monster high, monster high, monster high. Freaky chic and fly, monster high. Where student bodies live. Prav, dobiva sem na kupovalnem centru. Na razprodaji sem videla takšne noro grozne spenjake. A je z vami vse v redu, mlada dama? O, seveda, gospod Kje. Vi otroci se kar naprej švigate naokrog in sploh ne pazite, kot hodite. Njej, razumem, kaj mislite. Hvala, gospod Kje. Halo? Halo? Kaj? Ne slišim te. Mislim, da je nekaj narobe s povezavo. Te pokličem nazaj. Nekaj čudnega se dogaja z mojim telefonom. Pupkova omaka. Moj najljubši. Ja, ojej. Le kako se je to zgodilo? Tako žal mi je. No, to pa je nekaj novega. Skrite se! Pustite. Pazi! Tako mi je žal. To je moj najbolj grozen dan. Zamenjala sem si pola. Super si, Gulija. Še dobro, da mi moje demonske prijateljice čuvajo hrbet. Malo pomoči, halo.